สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Shaˍ ca hk'a bawˬ. Chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ. Maˇ heˆ oˇ tehꞈ le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ chehˇ law le. Chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ. Chehˇ sha chehˇ-aw. Ngaˬ laˇ yaˇ hk'aˬ hk'e naˉ shiˍ a g'a kaˇ daꞈ ve kaꞈ mawˇ jaˇ leh le. Awˬ hkawˇ a g'a kaˇ daꞈ ve laˇ. Laˇ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, teˇ ha pa, teˇ ha pa teˇ maˇ chehˇ-aw. Teˇ ha pa nyiˇ ha pa gaˬ naˍ, hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ naˍ maˇ suhˍ le hk'aˬ shuˍ tawˇ g'a law k'o, a bon te leh tcuhˉ beuꞈ kaˇ laˇ. Shaˍ ca hk'a bawˬ maˇ hpfuhˇ daꞈ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le. Teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ la shaˍ ca hk'a bawˬ kaꞈ mawˇ jaˇ mehˍ le, pa tcuh mvuh kaꞈ hpfuhˇ te. Kawꞈ jaˇ. Chehˇ sha chehˇ-aw hehˉ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Teˇ hkui loꞈ la k'o g'a kaˇ g'a mawˬ k'o, le กดไลค์ กดแชร์ ceh g'a ga te laˇ le shaˍ ca hk'a bawˬ a. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ le awˬ bon te leh naˉ, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Gaˬ la ve k'awꞈ taˇ leuˆ piˇ le. Oˇ va law mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Gaˬ la ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ maˇ suhˍ naˉ. Chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw leh naˍ, maˇ heˆ leh tuꞈ hk'aˬ dawˇ haˍ chehˇ leh naˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ la le. Chaw yaˇ chaw shaˍ ca hk'a bawˬ naˍ uˉ g'a te daꞈ k'o nyi ma sha la ceˇ k'oˆ ma. Le, a maˇ cawˬ kaꞈ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai hk'awˇ fiˆ tehꞈ la k'o le, nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ la k'o hk'e, oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ g'awˆ faˇ la k'o le, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui te luˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ maˇ ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hkui loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve naˉ. Le hk'e k'o shaˍ ca hk'a bawˬ a nawˬ kaꞈ awˬ e liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ g'a laˇ k'oˆ laˇ-oˬ. Eˬ, teˇ pfuhˍ chi awˬ hk'e g'a mawˬ ve le hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ma k'awꞈ haˍ leh awˬ e teˇ g'aꞈ le. Awˬ e chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ e chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve la, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ chi awˬ e k'o awˬ e chi teˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o a shu k'a ve naˉ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e awˬ e awˬ nyi htaˇ hpaw tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e awˬ nyi chi awˬ ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyi tiˉ sheˍ le. Nawˬ awˬ cehˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ caˍ leh le yawˇ bvuhꞈ taˍ leh yawˇ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ nyi le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ. K'ai ve yoˬ le, hpawˇ na nyi shaˍ ca hk'a bawˬ kaˇ. Awˬ e haꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, shaˍ cheˇ ve teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ paw yaꞈ cuˇ g'uiˇ dawˇ piˇ leh, maˇ chehˇ peuˬ shu ceˇ shu deˇ htawˇ hkanˍ yuˬ ve. Awˬ e haꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, shaˍ cheˇ ve teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ paw yaꞈ cuˇ g'uiˇ dawˇ piˇ leh, maˇ chehˇ peuˬ shu ceˇ shu deˇ htawˇ hkanˍ yuˬ ve. G'a caˇ g'a veuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ, yaꞈ k'oˆ bawˬ ve maˇ cawˬ daꞈ. Oˇ g'awˇ suhˍ hkanˍ naˍ hkanˍ ve awˬ e haꞈ ve chi, a shaꞈ daꞈ leh haꞈ ve awˬ e. jehˇ tuꞈ jehˇ kanˉ maˇ leuˆ g'a. Yaꞈ awˉ bon g'aˇ hteˇ coˇ caˇ ve a shaꞈ daꞈ ngaˬ e-oˬ, bon uiˍ jaˇ bon uiˍ jaˇ. G'a caˇ g'a veuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ, yaˇ bon bawˬ ve maˇ cawˬ daꞈ. Oˇ g'awˇ suhˍ htaꞈ naˍ htaˇ ve awˬ e haˉ ve chi, a shaꞈ daꞈ leh haˆ ve awˬ e g'a caˇ g'a veuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ, yaˇ bon bawˬ ve maˇ cawˬ daꞈ. Oˇ g'awˇ suhˍ htaꞈ naˍ htaˇ ve awˬ e haˉ ve chi, a shaꞈ daꞈ leh haˆ ve awˬ e iˉ kaˆ lawˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ e, iˉ kaˆ lawˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ e. Poˬ le teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ hkawˇ poˬ sheˍ-oˬ mehˍ. Na sha laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Na sha laˇ. Na sha chehˇ ve law k'o, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feuꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ma peuˬ lonˉ feuꞈ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, laꞈ ma peuˬ ehˉ maˇ heˆ kaꞈ. Laꞈ ma peuˬ ehˉ teˇ k'o lehˬ, laꞈ ma peuˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'o maˇ feuꞈ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le liꞈ hkawˇ k'a ve nyi ma pfuhˇ leh, le liꞈ hkawˇ hpaw tawˆ tcuh gaˇ ve law k'o, k'a leh feu laˇ hpehꞈ-aw le, ngaˬ huiˉ ma geh awˬ kaꞈ. Hk'e k'o, chaw hk'aw hpaw laˇ hpehꞈ ve naˉ le, saˍ caˬ hkaˇ bawˇ-a. Le hk'e k'o, taˍ yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ nyi a gaˬ la-o le, naˍ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi saˍ, saˍ caˬ hkaˇ bawˇ. Le hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ 207 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ. Le hk'e k'o, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ nyiˇ taˆ laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Oˇ, 200 g'aˇ ve kaꞈ laꞈ ma peuˬ ehˉ kaꞈ 19 g'aˇ teˇ nyiˇ la lawˬ le. A ciˉ ma lehˬ nyiˇ a laˇ. A ciˉ ma lehˬ nyiˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve naˉ. Le awˬ g'aˇ maˇ chaweh k'awꞈ maˇ la tuˬ naˉ. Hk'e te aˉ leh teˇ paˉ k'o, saˍ caˬ hkaˇ bawˇ-a. Teˇ paˉ awˬ k'o hk'e ngaˬ hui Facebook hpawˇ lo k'o hk'e, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'aꞈ ma chehˇ chehˇ naˍ, ngawˬ a shaˍ mehˍ, diꞈ htawˇ ehˉ ngawˬ a shaˍ. Oˇ, 524 g'aˇ gaˬ la lawˬ le. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, taˍ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bawˇ-a, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'awꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to naˍ hkaˇ bon leh ngaˬ awˬ to saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Yoˬ hehˉ. Le hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ ve naˉ chi teˇ hkui. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui gaˬ leh a tcuhˉ ngaˬ maˇ k'awꞈ laˬ ve mvuh jaˇ leh awˬ hk'e, laiˉ hpawˇ tawˆ chehˇ awˬ lawn le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve shehˆ hpawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ lawn teˇ hpawˇ TikTok le, peuˬ aˉ k'o Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le, hk'e te leh Lahu Voice Thailand le, shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ mehˍ le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi. Yaꞈ nyi 5 ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi awˬ 14 nyi. Teˇ hk'e teˇ kaꞈ 14 nyi k'awꞈ gaˬ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ te leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ haˉ le le hpu daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ htaw law k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ hk'a yuˬ taˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. รายการ awˬ meh a maˇ meh naˉ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e, หยิบมาเล่าสู่กันฟัง k'oˆ mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ kaꞈ hk'a leh, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ jehˬ na piˇ leh, รายการ chi teˇ maˬ te k'oˆ laˇ ve. รายการ chi teˇ maˬ te laˬ ve chi โควิด 19 htaˇ kaꞈ te laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a leh yuˬ taˇ leh teˇ ceuˬ le hk'a leh te taˇ leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˬ taˍ ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ peuˬ chi teˇ hkawˇ 2024 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ hk'e k'o hk'e, chi aꞈ kehˉ kaꞈ mawˇ chaweh hk'a geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ muiˬ daꞈ k'ai ve le. Awˬ yanˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve le. Taˍ leuˬ naˉ teˇ hpawˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. TikTok hpawˇ law k'o maˇ g'a te k'o naˉ nawˬ k'oˆ leh, TikTok hpawˇ k'o laꞈ shawnˍ g'a piˇ laˇ ve ceˇ. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ. TikTok hpawˇ hk'e k'o teˇ hpawˇ le le kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Teˇ hkui hk'aˬ ma cawˬ le, 86 g'aˇ chehˇ a law le. TikTok hpawˇ g'a le. TikTok hpawˇ ve kaꞈ สวัสดีครับ mehˍ le. Saˍ caˍ hkaˇ bon awˬ hk'e, mvuhˇ mvuhˇ teˇ pawˆ g'a loꞈ la leh awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ TikTok hpawˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ pawehˇ k'o TikTok kaꞈ maˇ liꞈ jaw leh oˇ ca hk'awˇ nyi a te k'o, laˇ awˬ yanˇ k'awꞈ kuˬ keu laˇ k'o, maˇ te puiˉ a leh maˇ loꞈ la laˇ mehˍ le. Caˆ muiˬ maˇ heˆ le. K'o hk'e ngaˬ hui Facebook hpawˇ law k'o hk'e Hai Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ le, ngaˬ hui meuꞈ keu shehˉ maˇ piˇ laˇ jaw sheˍ chaw law k'o hk'e meuꞈ keu shehˉ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ YouTube paˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, k'o hk'e nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Super Chat, Super Thanks k'oˆ le le, สมาชิก teˇ g'aˇ te hpehꞈ mehˍ le. A ma te leh k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le. Saˍ caˍ hkaˇ bon a, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ te law le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi saˍ le saˍ caˍ hkaˇ bon a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ law meh. Oˇ, daꞈ jaˇ ve yoˬ ne. Hk'e te leh teˇ hpawˇ le le cawˬ ve le, teˇ hpawˇ e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a nyi sheˍ hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e, haw kaꞈ haw jaˇ sheˍ law meh le. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e, mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve law ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve a 40% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. K'o mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 40% cawˬ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน, จังหวัดเชียงใหม่, เชียงราย, ลำพูน, ลำปาง, จังหวัดตาก และพิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ le. Awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ teˇ ha ve 40% hk'e cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hk'e 36 te leh 41 hk'a gaˬ haw chehˇ sheˍ law le. Haw ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ k'o chiˆ jaˇ. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le saˍ caˍ hkaˇ bon a. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ yaꞈ shawˉ htaˇ k'o ciˉ ciˉ teˇ kaꞈ teˇ shiˍ laˬ leh mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te leh 9 naˍ riˍ hk'e gaˬ leh mvuhˇ cha chiˆ jaˇ law. Mvuhˇ cha k'awꞈ ba laˇ ve le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw mvuhˇ nyi ceˇ k'oˆ ma saˍ caˍ hkaˇ bon a, neˇ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ hti ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ hk'a caˆ k'ai ve hk'e te leh aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ ve naˉ. Oˇ, tawꞈ cawˬ ve mehˇ mehˍ le ve a. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ, mvuhˇ nyi g'euˆ leh awˬ hk'e aˉ g'uiˬ haˉ maˇ tawꞈ la k'o, chaw teˇ g'aˇ chi tawꞈ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw hk'a caˆ htaˇ law k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ chi ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ teˇ hkui law k'o hk'e 10 naˍ riˍ awˬ yanˇ sha g'uˇ. Oˇ hk'e htaˇ k'o maˇ mawˬ ve naˉ a shu yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, saˍ caˍ hkaˇ bon chi hk'e teˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw mvuhˇ nyi chaw le, miˬguiˬ chaw mvuhˇ nyi a, ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ chaw mvuhˇ nyi a le 10 naˍ riˍ 20 naˍ riˍ htaˇ tehˆ daꞈ ve. Oˇ hk'e te leh yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo sha g'uˇ 10 naˍ riˍ 20 naˍ riˍ htaˇ aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ ve. Oˇ hto, hk'aˬ hk'e ca k'aˆ toˇ chehˇ naˉ shehˍ. Hkui taw pai hawˉ chehˇ a ve ceˇ. Le awˬ ma te k'oˆ yawˇ htiˇ k'ai leh le. Ngaˬ nyi a teˇ k'o maˇ mawˬ taˍ oˇ hk'e htaˇ, a ma te leh, awˬ ca caˇ chehˇ leh le. Yehˬ k'aw chehˇ pa taw maˇ mawˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o 20% taˍ leh 30% leh กรุงเทพ hpawˇ hk'aˬ ma naˉ 40% hk'e cawˬ ve yoˬ. Ceˇ le, maˇ teˇ k'o maˇ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ law. Maˇ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Yoˬ naˉ chaw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve sa taˇ yoˬ le. Chi beuꞈ teˇ co e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chi kaꞈ cawˇ kaꞈ cawˇ te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ laˬ maˇ heˆ law k'oˆ ve, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui social media awˬ hk'aw lo naˉ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, TikTok hpawˇ maˇ k'oˆ le awˬ ha keu laˇ nyi k'o, laiˉ kaꞈ yeˬ meuˆ baˬ ve keu a law k'oˆ ma, mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ laˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ teˇ k'o loˍ jaˇ ve ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ law ngaˇ ha pa gaˬ k'o ti mi kaꞈ g'a te cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ heh jaˇ ve pa taw yehˬ teˇ meuˆ paˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a laiˉ g'aˇ le yehˬ paˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. K'oˆ leh hk'e te k'oˆ kaꞈ mawˬ leh hk'e k'o teˇ g'aˇ le le nawˬ hui jehˬ teˇ geh ngaˬ hui nyi ma shiˍ kaꞈ nawˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw awˬ lawn peuˬ chaw mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bon hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ tehˬ tehˬ maˇ loꞈ e heꞈ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ le. Ngaˬ kaꞈ law maˇ taˍ k'oˆ, hk'o law maˇ taˍ k'oˆ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ chi hk'a bon a, yaꞈ nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ k'oˆ law le mvuhˇ yeˬ 30%, 40% laˬ tuˬ ve naˉ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Chi teˇ suhˉ ve awˬ kaꞈ le. Hk'e te leh 20 nyi htaˇ shawˉ teˇ suhˉ law k'o a ciˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ law. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ le. A laˬ hk'e teˇ hpawˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ law le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ chi hk'a bon a. Le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn awˉ lawˉ na shaˍ shaˍ chi hk'a bon. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ lawˉ na k'o daꞈ ve a ma te le k'oˆ k'o nyi ma awˬ g'aˇ g'a sheˍ ve. Hk'e k'o le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn chi, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˍ hpaw ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve teˇ k'o hk'a caweh g'a hk'aˇ ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o liꞈ henˇ hpuˇ maˇ k'oˆ le liꞈ k'oˉ hpuˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le yaˇ hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve k'oˆ le chi hk'awꞈ chaw. A ma, a ma kaꞈ hk'aˆ taˆ la peuˬ ve. Chi hk'e te ngaˬ maˇ shiˍ a ma te le k'oˆ k'o hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ chi maˇ ve chi hk'e le ve a. Yawˇ awˬ vuiˬ chi awˬ hk'e yehˬ shehˍ ma piˇ a leh le. Yoˬ naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ โรงจำนำ awˬ kaꞈ mawˇ biˇ jaˇ ceˇ shaˍ chi hk'a bon le mawˇ ca ta la ve naˉ awˬ lawn k'o hpu g'a yehˇ cawˇ ve. Oˇ, taˇ lehꞈ tuˬ cawˬ k'oˆ kehˉ sheˍ ngaˬ taˇ lehꞈ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve le. Aˉ hpiꞈ taˇ hkeh htaˇ hk'a gaˬ taˇ lehꞈ la ve ceˇ. Le, oˇ ve aˉ hpiꞈ taˇ hkeh haˉ pui ve k'o, oˇ ve k'o taˇ g'a law. Suh maˇ heˆ mehˍ haˉ pui mehˍ. Hk'aˬ ma taˇ g'a oˇ hk'e ve a suhˍ hk'aˬ nyi baˬ taˇ g'a naˍ le. Chi awˬ shu ha lehˬ tuˬ teˇ g'uiˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve heˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui เงินกู้ le หนี้นอกระบบ awˬ kaˍ awˬ nu hpu mehˍ hpehˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ca chehˇ ve aꞈ kehˉ le. Chi teˇ hkui kaꞈ ธนาคารออมสิน kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a ga ve ceˇ. Ga ve k'o hpu piˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Yaꞈ hk'aˇ โครงการ hpu chiˇ laˇ ve cawˬ ve ceˇ. Le, hpu chiˇ laˇ ve cawˬ ve ceˇ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Le hpu chiˇ ve hk'e te leh a ciˉ nyi a nyi shaˍ le awˬ mehꞈ hk'aˬ hk'e ve le naˍ le. Le hk'e k'o awˬ mehꞈ chi 100 ve aꞈ 60 sa taˇ ceˇ, 100 pa ve aꞈ mehˍ 100 ve aꞈ. Maˇ heˆ 60 sa taˇ. 12 6 72 7 บาท 50 teˇ hk'awꞈ ve. Le oˇ hk'e naˉ le, awˬ mehꞈ naˉ le chaw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ ceˇ teˇ chi g'a ve ceˇ. Le awˬ leuˉ kaꞈ chi maˇ g'a. Hk'awꞈ shehˍ ve awˬ yanˇ law k'o 12 ha pa. Oˇ daꞈ ve le. Teˇ hk'awꞈ, 12 ha pa k'o hk'e hkehˇ ve naˉ. Awˬ mehꞈ hk'a peu-eˬ ca shawˍ laˇ kaꞈ 720 baꞈ ceˇ tiˉ law. Le 10000 baꞈ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ca chehˇ k'o laiˉ hinˉ k'ai la ve le shaˍ chi hk'a bon awˬ mehꞈ teˇ kaꞈ. Ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon teˇ k'o awˬ bon g'a jaˇ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le 100 pa ve aꞈ 894 baꞈ ceˇ. Awˬ mehꞈ kaꞈ awˬ puiˉ kaꞈ pawˇ daꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e ca chiˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o ธนาคารออมสิน ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Shawˉ pawˍ 15 nyi 5 ha pa Taˍ leh awˬ 31 nyi suhˍ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hpaꞈ nyi aꞈ cawˇ la le hpaꞈ nyi. Sawˉ taˍ ve hpaꞈ nyi maˇ heˆ, sawˉ 15 nyi gaˬ. Yaꞈ nyi 14 nyi. Sawˉ 15 nyi law. Aw, yoˬ law le. Le chi k'ai le. Hk'e k'o sawˉ 15 nyi htaˇ taˍ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon 5 ha pa htaˇ hk'e te leh 7 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ. Awˬ yanˇ teh maw a law le hk'e k'o, nawˬ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ paˍ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Teˇ meuˍ baˬ ceh tiˉ leh le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve naˉ le, oˇ shu hpu mehꞈ hpehˇ hehˇ ve, 100 ve 20 baˬ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ ca chehˇ k'o, jaˇ jaˇ le awˬ meh. 100 ve 20 baˬ ve chi hk'e teˇ nyi ve 120 baˬ chaw tehˬ tehˬ cawˬ law k'oˆ ma. Kawˆ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ mehˆ kawˆ lawˆ kaꞈ oˇ hk'e chiˇ caˇ chehˇ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ve. Kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon oˇ hk'e aꞈ kehˉ le chi hk'e k'awꞈ ca chehˇ law k'o, a ciˉ hkeh a heˍ k'o naˉ le. Nyi leh maˇ g'a maˇ dawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o awˬ bon g'a jaˇ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo ceˇ รัฐบาล นโยบาย teh a ve hk'a suhˍ naˉ le, ธนาคารออมสิน kaꞈ loꞈ la le awˬ โครงการ chi teˇ maˬ hpaw leh, awˬ pa awˬ e le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpu hk'a ceh yehˇ maˇ shaˍ chi hk'a bon ngaˬ kaꞈ pawˆ peu eˬ la yoˬ. Ngaˬ kaꞈ peu eˬ ve k'o chi teˇ ha pa mehˍ maˇ te naˉ shuˍ. Ngaˬ kaꞈ pawˆ peu eˬ yoˬ. Teˇ hkui k'o yaˇ vuiˬ k'a vuiˬ ceˇ, hkuˇ nyu vuiˬ ceˇ, liꞈ k'oˆ vuiˬ ceˇ, a lo liꞈ hiˉ hpfuhˇ keu la ceˇ, a lo shaˍ chi hk'a bon liꞈ hiˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ keu sheˍ. Keu maˇ peu eˬ le. Oˇ kanˉ te kuiˬ a, nawˬ yaˇ htu lawˬ gaˇ k'o hk'e oˇ ใบเสร็จ hpu keu ve kaꞈ yuˬ a k'oˆ laˇ leh, oˇ ve keu tuˬ maˇ cawˬ sheˍ, chi nawˬ ve law ve k'oˆ piˇ k'o, leh hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa e hpehꞈ tiˉ k'o suhˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi, ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ teˇ moˍ law k'o, 3 ha pa 4 ha pa htaˇ kaꞈ g'a keu laˬ ve mehˍ le. 4 ha pa htaˇ k'o ซัมเมอร์ yeˇ ve le. Yaˇ k'o le k'awꞈ uiˍ tu la puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Haˍ htawˇ e k'awꞈ kiˇ le. A lo, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a pa ve le, awˬ taˇ maˇ peuˬ. Chi hk'awꞈ teˇ k'o yawˇ liꞈ maˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a hiˇ sheˍ leh maˇ shiˍ. A nyi hk'awꞈ htaˇ awˬ hk'e 1 ha pa teˇ hkuiˉ nuˆ shehˆ kuˬ mehˇ ve ma. Liꞈ yaˇ hkuiˉ nuˆ le shehˆ kuˬ mehˇ caˬ dawˇ maˇ tawˆ. Hk'awꞈ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ shehˆ awˇ chi g'aˇ cawˬ g'a na teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ le. Saˍ laꞈ ma taˇ k'a gaˬ gaˬ ve naˉ hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hkuiˉ nuˆ mehˇ ve teˇ suhˉ ve nyiˇ pawˆ kaꞈ mehˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e baˆ law g'uiˬ law a te leh awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ lawn kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ naˉ ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ g'a te k'ai ve. Yaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le veuꞈ k'aˇ a ciˉ uiˍ lehˬ veuꞈ piˇ a dawˇ kaꞈ shaˍ chi hk'a bon teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ k'o maˇ cawˇ law k'oˆ ma. A nyi hk'awꞈ htaˇ nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ a nawˬ oˇ ve aˉ poꞈ leh haˍ htawˇ veuꞈ piˇ a ve le. Shu k'oˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ fuiˉ piˇ a te ve laˇ k'oˆ laˇ ve chi hk'awꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ ve nyi. Le, haˍ htawˇ g'a k'awꞈ suhˍ veuꞈ a ve yoˬ a. Yaꞈ puiˉ awˬ maˇ caˇ mawˬ. Cawˇ tuˬ te ceˇ laˇ. Yawˇ cawˇ tuˬ te chehˇ ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ daꞈ ve le. Oˇ hk'e le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ hu ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ le shaˍ chi hk'a bon a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ leh daꞈ daꞈ te laˇ k'o awˬ pa awˬ e awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh tawˇ yaw haˍ laˇ k'o awˬ pa e kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ ve. Oˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o naˉ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa e hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ le. Nawˬ hui ve kanˉ le chi teˇ hkui lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve chi awˬ hk'e nawˬ hui a shaꞈ hu g'a tuˬ ve nawˬ pa nawˬ e g'aˇ hteꞈ taˍ hkehˍ la hk'e g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui liꞈ hiˉ ve chi awˬ hk'e nawˬ pa nawˬ e awˬ pon hiˉ piˇ maˇ heˆ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ awˬ pon hiˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ chi hk'a bon aˬ ma aˬ ma kaꞈ hk'aˆ le, naˍ maˇ kaꞈ poˬ htoˇ diesel kaꞈ 32 baꞈ hpaˇ awˬ lawn a lo, chi teˇ hkui gaˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi kaꞈ hk'ai te leh naˉ sheˍ k'oˆ ve shu miˬguiˬ hk'oˆ chi naˍ maˇ chi awˬ hpfuhˇ ciˉ yaw laˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e naˍ maˇ ciˉ k'awꞈ hk'aˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ sheˍ le ngaˬ hui awˬ paˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ laiˉ miˬ, Laˇ oˇ miˬ hk'e maˇ k'oˆ naˉ, Maˍleˇshaˇ maˇ k'oˆ naˉ, maˇ miˬ hk'e k'o hk'e k'ai naˍ maˇ shiˍ naˉ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ le le. Cawˬ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ponˬ laˬ htaˇ k'o diesel chi 30 baꞈ ceh ve k'oˆ ma. Teˇ hkui awˬ leuˉ k'ai awˬ lawn le. Teˇ hkui awˬ 32 baꞈ hpaˇ awˬ lawn shaˍ chi hk'a bon k'awꞈ taˆ e ve le. Hk'e k'o oˇ ve เบนซิน law k'o teˇ maˬ maˬ k'o 50 baꞈ hpaˆ law k'oˆ yoˬ. เบนซิน tehꞈ tehꞈ k'o gaˬ ve yoˬ le. Naˍ maˇ hk'aˇ jaˇ ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve naˉ le shaˍ chi hk'a bon a le. Shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ a te la oˇ kanˉ hk'aˇ baˬ laˇ k'o le mvuhˇ shawˉ k'o teˇ naꞈ haˉ maˇ k'ai k'o kaꞈ kanˉ oˇ hk'aˇ ve teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Hk'e k'o haˉ g'a k'ai ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ shaˍ chi hk'a bon. Gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 2 ha baꞈ ve a taˍ piˇ tuˬ ve. Chi ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le nawˬ g'a kaˇ ve. G'a kaˇ k'o teˇ k'o paw liꞈ teˇ hpaˍ k'o hk'a paˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le สภา le, ประธานสภาองค์การนายจ้าง ceˇ le, yawˇ hui kaꞈ ca taiˍ ve law. G'aˇ hpfuhˇ 2 ha baꞈ ve taˍ laˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ hui maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh, hk'e k'o a paˆ k'o yoˬ, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e ve kaˇ ve k'o yoˬ. Hk'e k'awꞈ te leh le mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, a ma a ma kaꞈ taˆ poˬ ceˇ, nawˬ hui mawˇ hawˇ ve kaꞈ taˆ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui g'aˇ hpfuhˇ k'o maˇ taˆ laˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ te leh chi ve teˇ caꞈ k'o taˆ jaˇ k'o yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve, naˍ paw hpawehˇ a taˍ ve leh caꞈ hk'a te ve leh, naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ chi teˇ hkui gaˬ leh meh hk'aˇ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve. Oˇ htaˇ le aˉ lehꞈ le teˇ htuˇ ve 5 baꞈ hk'e veuˬ lehꞈ, teˇ hkui lehˬ maˇ g'a meh nawˬ vuiˬ lehꞈ maˇ vuiˬ lehꞈ kaꞈ mawˬ leh nawˬ lehˬ maˇ vuiˬ lehꞈ chi ceˇ awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e shu vuiˬ a ve ceh tiˉ lehꞈ. Hk'e k'o le, aˉ lehꞈ kaꞈ oˇ htaˇ k'o 5 baꞈ ve le, teˇ hkui lehˬ 8 baꞈ 12 baꞈ gaˬ la. Nawˬ hui chaw mawˇ hpu pa lehꞈ leh yawˇ hk'e te awˬ hpfuhˇ taˆ la ve, chaw mawˇ hpu le chaw mawˇ oˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a teˇ moˍ, oˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a k'oˆ yoˬ. G'a le ngaˬ hui teˇ yehˬ k'o aˉ lehꞈ maˇ vuiˬ lehꞈ le shaˍ chi hk'a bon. Aˉ lehꞈ maˇ, aˉ lehꞈ chi chi ma maˇ lehꞈ cawˇ ve ngaˬ hawˉ k'aꞈ nuˇ meh leh le. Hk'e k'o, oˇ geuˆ meh le. Ngaˬ pa ngaˬ e chaw oˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a leh yawˇ maˬ g'a ga laˇ ve naˉ, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ htaˇ hk'a aˉ lehꞈ shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ, naˍ paw hpawehˇ leh loˆ di, oˇ ve pa kaꞈ pawˆ kaꞈ teˇ maˬ teh mawˬ. Oˇ hk'e ceh g'a ve le. A lo mawˇ hk'aˇ leh oˇ hk'e ceh g'a ve ceˇ, mawˇ yuˬ a kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Teˇ g'aˇ ve sehˆ ha hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve chaw, mawˇ kaꞈ hk'aˬ ma kaꞈ maˇ g'a law ceˇ. Oˇ, nawˬ hk'e le, nawˬ hk'e ca k'awꞈ pa caˇ k'awꞈ leuˉ kaꞈ g'a k'awꞈ htehꞈ sheˍ le. Awˬ lawn k'o mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ chiˇ-oˬ ve naˉ shaˍ chi hk'a bon. 2 ha baꞈ maˇ tiꞈ cawˬ ve le. 2 ha baꞈ ve a teˇ จังหวัด le le ceˇ. Maˇ tiꞈ k'oˆ ve chi laˇ-oˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ le. Jeˬ chiˆ liꞈ, jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la-oˬ ve. Hk'e k'o teˇ จังหวัด le le kanˉ teˇ yaꞈ le le le, g'aˇ hpfuhˇ 2 ha baꞈ ve awˬ lawˉ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 ha baꞈ. Hk'aˬ teˇ ha pa taˍ ve ceˇ le nawˬ shaˍ leh. 9 ha pa taˍ leh 10, 9 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 9 ha pa te tawˆ la ve. Oˇ hk'e htaˇ tawˆ la leh 10 ha pa htaˇ taˍ yehˇ ceˇ. Chi awˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chi hk'awꞈ paˇ ve งบประมาณ awˬ suhˉ caweh ve oˇ hk'e k'o le, 10 ha pa k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e, neˉ hk'awꞈ paˇ oˬ ve งบประมาณ chi awˬ 10 ha pa taˍ ve hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ ve k'o 9 ha pa peuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e neˉ hk'awꞈ hpawˇ ve งบประมาณ caweh law le. A ma te le k'o yawˇ budget k'aw lawˇ g'a taˇ sheˍ ve naˉ. Budget k'aw lawˇ g'a cawˬ heꞈ ve le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 10 ha pa htaˇ law k'o, dawˇ law ve hk'e le le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 2 ha baꞈ ve a taˍ g'a k'ai tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o maˇ jaˇ-oˬ leh k'oˆ k'o le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, maˇ jaˇ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e 5 ha baꞈ hk'e g'a cawˇ ve ma. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e pawˇ jaˇ ve le g'aˇ hpfuhˇ. G'aˇ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ laˬ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw le, 2 ha baꞈ ve a 10 ha pa le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ le. รัฐบาล chi teˇ chuˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh g'a te taˆ k'ai ve le teˇ hpawˇ le le cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o teˇ hpawˇ ceh tiˉ na kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Laiˉ hpawˇ g'a na ve paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ le yawˇ hui kanˉ caˍ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a lehˬ, hk'a lehˬ sa hpawˇ g'a cawˬ ve teˇ geh naˉ meh law k'o hk'e yawˇ jehˬ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a teˇ hkui nawˬ hui รัฐบาล kanˉ te paˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ leh oˇ รัฐบาล jehˬ ca yuˬ maˇ yuˬ g'a k'o ngaˬ ve saiˍ kaꞈ hoˆ yehˬ k'awꞈ k'oˆ la kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ la ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le dawˇ nyi cawˇ ve le, dawˇ nyi tuˬ peh jaˇ law meh shaˍ chi hk'a bon le. A ma k'oˆ laˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ k'o nyi ma sha ve le neˇ hpawˇ k'o yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo paw liꞈ teˇ hpaˍ k'o uˉ k'oˍ naˍ ve naˉ. Shaˍ chi hk'a bon nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve, chaw chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hkawˇ na nyi ve naˉ, caˇ laˇ g'aˇ nyi ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw le 60% k'oˆ ve a, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ ve chaw awˬ chiˇ awˬ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ hk'awꞈ heˆ ceˇ. Teˇ ha ve aꞈ hk'awꞈ chi g'aˇ chi awˬ hk'e, awˇ ha baꞈ g'a kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˇ ve pa taw le hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ la k'o awˬ hk'e, shehˆ aꞈ baꞈ hpaˇ e g'a leh, hk'e k'o caˇ ve kaꞈ jeˬ k'awꞈ cha k'ai ve le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o awˇ ha k'awꞈ g'a ve kaꞈ ca k'awꞈ na nyi ve awˬ hk'e, nawˬ hui nyi hk'aˇ suh laˇ tehꞈ k'oˆ leh na piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ chi teˇ ha ve aꞈ hk'awꞈ chi g'aˇ chi awˬ hk'e, oˇ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ chehˇ law ve le. Awˇ ha chi awˬ hk'e, caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. A ma te le k'oˆ k'o, g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ e htaˇ kaꞈ mvuhˇ hpfuhˇ taˆ lawˬ leh k'oˆ ma shaꞈ ca hkaˇ bon teˇ haˍ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo shaꞈ ca hkaˇ bon hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kanˉ ga jaˇ ve ha pa hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o le, aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, shu aꞈ kehˉ g'a maˇ ve naˍ baꞈ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Chi teˇ hkawˇ heˆ naˍ heˆ naˍ, a ciˉ a yuˬ gaˇ k'o, nyiˇ meunˍ baꞈ taˍ leh nyiˇ meunˍ ngaˇ baꞈ nyiˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a le ngaˬ hui le. Nawˬ kanˉ te ve teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ awˬ nyi nyiˇ meunˍ baꞈ naˉ maˇ g'a sheˍ le. Ngaˬ lehˬ teˇ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. A ciˉ toˇ maˇ hawˍ heˆ hehˉ le. Nyi nyi ve chaw le, g'aˇ hpfuhˇ g'a maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ le, Singapore mvuhˇmiˬ law shaꞈ ca hkaˇ bon. Singapore mvuhˇmiˬ yoˬ le. G'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve, mvuh jaˇ ve hk'aˬ ma le k'oˆ laˇ k'o, hk'e hkawꞈ hiˉ leh shehˆ ha shehˆ chi nyiˇ dollar hk'e g'a ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu ca k'awꞈ shawˍ a k'o, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ shehˆ shehˆ meunˍ hk'e g'a ve ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ maˇ g'a maˇ k'oˆ law vaˬ ha pa hpfuhˇ Singapore chi le, nyi nyi le hto loˆ k'oˆ ve. Maˇ oˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le chi hk'e, teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi ngaˬ ciˉ maˇ yuˬ gaˇ k'oˆ yoˬ. Hk'e te leh naˍ baꞈ shehˆ law k'o le, Brunei Darussalam mvuhˇmiˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi Brunei chi awˬ g'a maˇ ve mehˍ le. Brunei chi awˬ hk'e naˍ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ leh hpehꞈ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'e k'o, ha pa hpfuhˇ chi awˬ yawˇ hkawꞈ meunˍ suhˍ meunˍ hiˉ meunˍ hpaˆ hk'e g'a law le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ awˬ k'o Malaysia mvuhˇmiˬ ceˇ, ngaˇ meunˍ hpaˆ le. Philippines mvuhˇmiˬ le, nyiˇ meunˍ hpaˆ ceˇ. Indonesia mvuhˇmiˬ nyiˇ meunˍ suhˍ, Vietnam nyiˇ meunˍ ngaˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ law ma i jaˇ ve shaꞈ ca hkaˇ bon. Shehˆ hiˉ hkawꞈ a taˍ leh awˬ hiˉ k'aw ha baꞈ ceh. Htaiˇ hpu shawˍ k'o naˉ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o Cambodia mvuhˇmiˬ le, ngaˇ hiˉ ngaˇ ha te leh suhˍ hiˉ shehˆ ha ceˇ. Le peuˬ aˉ k'o maˇ mvuhˇmiˬ heˍ law mehˍ shaꞈ ca hkaˇ bon. Ngaˇ hiˉ awˬ ha te leh ngaˇ hiˉ k'aw ha le. Eˬ, le chaw maˇ oˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ le, maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le kaꞈ kanˉ k'awꞈ ga caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve aꞈ k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve awˬ hk'e le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui shaꞈ ca hkaˇ bon, ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ k'ai gaˇ laˇ ve. Hk'aw teˇ hk'aw le. Macau ceˇ. Oˇ, hto Macau chi shu maꞈ tehꞈ te kuiˬ va yoˬ. Casino lonˉ ceˇ hk'aˬ hk'e te le k'o nawˬ shaˍ le a. Oˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve ceˇ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ ha pa ve suhˍ hiˉ meunˍ. Suhˍ hiˉ meunˍ teˇ ha pa ve. Suhˍ hiˉ meunˍ. Suhˍ meunˍ hiˉ meunˍ g'a ve ceˇ. Ngaˬ k'o suhˍ hiˉ meunˍ k'oˆ jaˇ k'oˆ yehˬ. Teˇ ha pa ve suhˍ meunˍ hiˉ meunˍ hpaˆ g'a ve ceˇ. Ngaˬ gaˬ-oˬ. I jaˇ oˬ ve kaꞈ ngaˇ meunˍ hpaˆ taˍ ve ceˇ. Macau chi awˬ hk'e hawˉ k'o dawꞈ ve law. Oˇ hk'aw, oˇ ve shaˍ hpawˇ tcuhˇ loꞈ e le awˬ hk'aw. Hk'e te taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˉ awˬ lawn awˬ hk'aw lo e k'o le. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shu caˍ laˇ k'o maꞈ tehꞈ liꞈ ve. Hk'e te leh chehˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh caꞈ poˍ liꞈ maꞈ k'e k'awꞈ ve kaꞈ piˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o website กรมการจัดหางาน hpawˇ ca shaˍ maꞈ e le. Hk'e k'o a shaꞈ k'o 22 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh heuˆ ve ceˇ. Oˇ, hk'e k'o maˇ mawˇ heˆ chaw teˇ moˍ ceh heuˆ ve law. Nawˬ hk'e le mawˇ teˇ moˍ shu maˇ heuˆ le. Mawˇ awˬ k'o shu maˇ heuˆ awˬ lawn mehˍ le. Maˇ oˬ ve hehˆ paˍ hkawˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o shu a ciˉ พิเศษ พิจารณา ve ceˇ. Le hehˆ paˍ hkawˇ chi kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ law le. Hehˆ paˍ hkawˇ hk'a leh hiˉ cawˇ ve k'o yaˇ teˇ hpaˍ le. Hehˆ paˍ hkawˇ kaˇ laˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ leh le g'a caˇ g'a dawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ shaˍ chi kaˇ bon le. Hk'e k'o hehˆ paˍ hkawˇ kaˇ laˇ hkawˇ suhˍ ve law k'o kanˉ te kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'a caˇ maˇ ve. K'o teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ shu heuˆ ve le, ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ le. Hehˆ paˍ liꞈ hehˆ paˍ hkawˇ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Yehˇ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, mvuhˇ hpeuꞈ k'o le, maˇ zuhꞈ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ ve le. Eˬ, Ngaˬ hui laˇ awˬ chi awˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te ve. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ ve naˉ shaꞈ ca hk'a bon. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ chaw 10 naˍ riˍ chaw pawˆ zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ gaˬ k'o zuhꞈ yaˇ gaˬ-oˬ naˉ. Le yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve mvuhˇ hteˇ la paˆ 1 naˍ riˍ zuhꞈ paˍ peh jaˇ law mehˍ chi beuꞈ chi. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ le, chaw yaˇ chaw zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaꞈ ca hk'a bon. Chaw yaˇ cu zuhˬ ha zuhˬ tuˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve, saˍ teˇ yaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Le saˍ chi teˇ yaꞈ chaw, saˍ le melatonin k'oˆ ve ceˇ. Le chi ve chaw chaw yaˇ cu zuhˬ ha zuhˬ tuˬ chehˇ sha puiˉ tuˬ naˉ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi ve hk'e สารความสุข kaꞈ k'oˆ ve k'o, peuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve e oˇ hk'e k'oˆ ve. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ceˇ. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'o maˇ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o zuhꞈ muiˉ k'a ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law shaꞈ ca hk'a bon. Zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui zuhꞈ ve kaꞈ le, teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le mvuhˇ hteˇ la paˆ teˇ zuhꞈ ve naˉ, maˇ daꞈ law mehˍ le. Maˇ oˬ ve le daꞈ ve lehˬ 10 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ zuhꞈ ve law k'o daꞈ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ 10 naˍ riˍ gaˬ k'o zuhꞈ yaꞈ puiˉ k'o, aˬ miˉ htaˇ chi zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ leh 1 naˍ riˍ gaˬ la kaꞈ, oˇ ve te jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve TikTok hpaw piˇ nyi leh 3-4 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ law le ngaˬ hui laˇ yaˇ. Hk'e te k'o le shaꞈ ca hk'a bon, 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ zuhꞈ law k'o taˇ hkuiˇ shehˍ k'o hkui oˇ paˆ teˇ zuhꞈ law k'o le, ngaˬ hui cu maˇ zuhˬ la ceˇ. Oˇ hk'e ve yoˬ hehˉ k'oˆ ve le mvuhˇ shawˉ k'o ngaˬ hui taˇ hkuiˇ chi zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a k'o, taˇ vaˇ k'o kanˉ k'awꞈ te la k'o, ngaˬ hui a lo naˉ le ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve hk'e k'ai ve aˬ ma te le k'o, zuhꞈ muiˉ ju hkaˇ ve hk'e k'ai ve naˉ le. Uˉ nawˬ nehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te. Leuˇ kaꞈ leuˇ ve le teˇ ceuˬ te dawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ te k'ai, oˇ hk'e ca k'ai ve law. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui shu hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh tawˆ la ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ naꞈ teˇ naꞈ zuhꞈ k'o hk'e daꞈ jaˇ ve saˍ teˇ maˬ melatonin k'oˆ ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh cu zuhˬ ha zuhˬ puiˉ tuˬ ceˇ le. Hk'e k'o shaꞈ ca hk'a bon ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ maˇ zuhꞈ muiˉ a maˇ zuhꞈ ve law k'o kaꞈ, awˬ caˇ ve kaꞈ k'awꞈ meuꞈ a laˇ k'oˆ ma taˇ hkuiˇ gaˬ k'o, hk'e k'o, oˇ ve haˉ maˇ zuhꞈ k'o hk'e awˬ caˇ kaꞈ meuꞈ ve yoˬ. Maˇ caˇ kaꞈ meuꞈ ve. Hk'e k'o caˇ jaˇ k'o k'awꞈ chu ve naˉ. Caˇ jaˇ k'o zuhꞈ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai te chehˇ teˇ moˍ k'o le. K'awꞈ caˇ k'o k'awꞈ chu ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma aˬ ma k'awꞈ heuˆ ve le k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le nyi ma suhˍ teˇ hpaˍ te awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ awˬ g'uˇ tehꞈ hk'a gaˬ heuˆ law mehˍ shaꞈ ca hk'a bon. Ngaˬ hui awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le nyi ma suhˍ. Oˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ca heuˆ ve law mehˍ le. Kaꞈ zuhˬ kaꞈ zuhˬ maˇ g'a ceˇ. Le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kehˬ maˇ k'ai ceˇ. Ha lehˬ a k'a maˇ k'ai ve naˉ. Le chi ve lehˬ le zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a ve awˬ tawꞈ ma ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ heuˆ leh awˬ shehˍ awˬ laˇ suhˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'uˇ tehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ ve law le zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui a iˉ ve kaꞈ 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ hk'e hk'a dehꞈ zuhꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o le. Hk'a dehꞈ zuhꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ taˇ te law mehˍ le. Siˍ liˇ awˬ ha nyi jaˇ teˇ tawꞈ nyi jaˇ e maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te k'o mehˆ suhˍ kaꞈ naˆ tawˆ e k'ai k'oˆ le shaꞈ ca hk'a bon. Nawˬ kaꞈ nyi jaˇ hkawˇ naˆ tawˆ e k'ai mawˬ. Maˇ heˆ awˬ, ngaˬ ve awˬ eyeliner sehˉ a ve. Miˉ hpehꞈ daꞈ hk'e le te leh. Maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ zuhꞈ ve yoˬ le zuhꞈ yaˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ le yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ haˉ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ca cawˬ puiˉ law a shaꞈ gaˬ la k'o shaꞈ ca hk'a bon. Le teˇ haˉ k'o nawˬ zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ jaˇ leh zuhꞈ maˇ g'a laˇ ve. Ngaˬ k'awꞈ cha ve le. Zuhꞈ kuiˬ kaꞈ g'a pai ve. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a zuhꞈ e cawˇ law hpawˇ miˇ ma. Mawˇ la k'o le chaw mawˇ k'oˆ ve teˇ geh maˇ zuhꞈ k'oˆ ve chi yoˬ leh mehˍ shaꞈ ca hk'a bon. Oˇ chaw mawˇ chi awˬ peꞈ nuˬ a k'oˆ k'oˆ ma nawˬ hk'e le zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve k'oˆ maˇ heˆ a. Le, le hk'e k'o awˬ hk'e na, miˬ hpawˇ sa taˇ k'awꞈ la le chi teˇ law maˇ k'ai le. Hk'e k'o shaꞈ ca hk'a bon. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย naˉ le a ciˉ piˍ pa tawˆ la k'oˆ ma. Oˇ ve รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข le. Oˇ ve a suhˉ htaˇ teˇ g'aˇ naˉ, teˇ hkui k'awꞈ tawˆ e leh chi teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la awˬ suhˉ k'awꞈ pa-oˬ ve. A suhˉ htaˇ chi awˬ hk'e iˉ mvuhˇ suhˍ ngaˇ suhˍ hk'a gaˬ cawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Oˇ ve ngaˇ suhˍ cawˬ kaꞈ hawˉ paˍ tehꞈ maˇ shawˍ k'oˆ ve. Dawˬ paˍ k'oˆ ve le. Naˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ oˇ hk'e ceh k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ pa laˇ ve mehˍ. Hk'e k'awꞈ te pa ceˇ le. K'awꞈ taˆ la leh le yaˇ maˇ suhˍ teˇ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ ve ceˇ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hpeh kaꞈ hpeh leh mawˇ kaꞈ yeuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le aˉ nyi htaˇ nawˬ ชัยปราการ hpawˇ shaꞈ ca hk'a bon, yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ yaˇ maˇ suhˍ taˆ e laˇ ve, chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ law. K'awˇ sehˉ suhˍ ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. Yaˇ nehˬ, a shaꞈ 16 taˍ leh 17 ceˇ. Yaˇ maˇ suhˍ, yaˇ maˇ suhˍ. Laˇ huˍ yaˇ hk'aiˬ toˇ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Awˬ meh maˇ hteꞈ a mawˬ le hk'e k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le hkawˇ hpiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le shaꞈ ca hk'a bon a. Yoˬ le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te luˬ ve awˬ k'oˆ a kaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ k'ai maˇ g'a ve k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ chi teˇ caˬ awˬ yeꞈ caˇ jaˇ k'o le hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ laˇ suhˉ teˇ nyi htaˇ naˍ, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ lonˉ yuˬ te a ve, yaˇ hu ve te a ve, a suhˉ htaˇ mawˬ ve, yoˬ le a, oˇ ve Laˇ huˍ ma, yoˬ laˇ, ngaˬ teˇ hkeh teˇ jehˬ g'a mawˬ a k'oˆ ve, oˇ ve le yaˇ miˇ ma chaw nawˬ yaꞈ la ve ceˇ ceˇ daˇ hpawˇ le nawˬ hk'e te leh, awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ ve chi meh yaˇ hu a ve teˇ ceuˬ ceuˬ k'o k'ai g'uiˇ g'uiˇ lehˬ hk'e yaˇ maˇ suhˍ meh chaw tsuhꞈ keu a law ceˇ k'o g'uˇ piˇ a, yaˇ hu a hk'e hteˇ duˇ kaꞈ k'awꞈ veu a leh, le hk'e k'o, taˍ nyuˬ kaꞈ maˇ sawˉ meuˇ ve ceˇ hk'e te leh chaw chi teˇ meh yaˇ hu a ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ yoˬ. A ma te yaˇ hu ma teˇ tiˉ dawˇ leh, k'awꞈ tehˆ a nyi ve chi poˬ htoˇ yaˇ maˇ suhˍ chaw hteˇ duˇ a yaˇ hu a teˇ hkeh teˇ jehˬ g'a mawˬ k'oˆ ve, chi peuˬ laˇ htaˇ ve shaꞈ ca hk'a bon mawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ Laˇ huˍ, hteˇ duˇ kaꞈ hk'a dehꞈ veu a leh awˬ ha hk'aw tawˆ la cawˬ maˇ heˆ. Nyi ma haꞈ haˉ jaˇ le le Laˇ huˍ ma chi, hteˇ duˇ keu ma ma te leh, chaw g'uˇ piˇ a chaꞈ law ceˇ yaˇ hu a ve hk'e le te leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ Laˇ huˍ hteˇ duˇ ca g'awˆ veu a ve ne. Maˇ heˆ, Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ meh kaꞈ tawˆ la ve le peuˬ laˇ htaˇ chi le, hk'a caweh yuˬ g'a maˇ ve shaꞈ ca hk'a bon oˇ ve kaꞈ, shaꞈ taˇ oˇ teˇ maˬ teˇ moˍ lonˉ te a mawˬ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ tiˉ g'uiˇ g'uiˇ lehˬ k'ai g'uiˇ g'uiˇ lehˬ k'ai ceˇ. Nyi nyi k'o le hk'e te taˍ nyuˬ kaꞈ maˇ sawˉ meuˇ ceˇ k'oˆ ma, hk'e te leh yaˇ teˇ geh chi ma ma hpoˆ hu ve dawˇ ceˇ. Yawˇ hui kaꞈ a ciˉ ma laˇ e ve le. Naˆ daꞈ leh teˇ geh te k'oˆ piˇ laˇ yoˬ. K'ai hpfuhˇ k'awꞈ hpui a nyi poˬ htoˇ yaˇ maˇ suhˍ duˇ k'oˆ a law ceˇ, chaꞈ law ceˇ. Yaˇ hu ve hk'e le te a leh le, yuˬ g'a ve yoˬ ve. Le, chi ve awˬ lawn te a haˍ le. Yaˇ awˬ lawn yaˇ te ve awˬ lawn te a. Yaˇ te ve awˬ lawn k'awꞈ te a sheˍ. Hk'e k'o jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai haˍ le shaꞈ ca hk'a bon. Chi beuꞈ nyi haˉ chi shaꞈ ca hk'a bon le, jeˬ chaˇ ve hk'e te leh shehˍ maˇ g'a ve naˉ, jeˬ chi hpu chi teˇ g'uiˬ mehˇ ve k'o naˉ หนี้สูญ k'oˆ ve naˉ le, le หนี้เสีย k'oˆ kaꞈ hpehꞈ le shaꞈ ca hk'a bon a. Le, chi ve chaw awˬ laˬ laˬ ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. Awˬ laˬ laˬ. Teˇ hpaˍ le yehˬ ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ chaw le yehˬ ceˇ k'aˉ maˇ jaˇ ve shaꞈ ca hk'a bon. Hk'e k'o yawˇ ธนาคาร hpu ca tsuhˇ leh, le peuˬ laˇ htaˇ kanˉ te g'a htaˇ k'o jeˬ shehˍ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ te g'a hpu ca maˇ g'a leh yehˬ chi shu yeuˆ k'oꞈ e ve. Hk'e te leh oˇ hpu tsuhˇ laˬ ve mehˇ ve hk'awꞈ maˇ g'a ve. Hk'e te leh yehˬ chi kaꞈ k'awꞈ hawˉ tawˆ e maˇ g'a leh k'aˉ baˬ ve maˇ jaˇ ceˇ yehˬ chi teˇ hkui. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ chaˍ ve yoˬ le, yehˬ hpfuhˇ. Hk'e te leh chi le, credit bureau hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, caˇ laˇ ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve naˉ, awˬ hk'aˇ tawˆ la ve le. 1.09 ล้านล้าน teˇ laˬ, teˇ laˬ le, teˇ laˬ laˬ. Oˇ, jaˇ jaˇ. Chi beuꞈ chi shaꞈ ca hk'a bon hpu maˇ cawˬ kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˉ k'awꞈ daꞈ tcuhˇ g'a ve k'o nawˬ ca dawˇ a nyi. Chaꞈ ka chaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ kaꞈ oˇ shu ca juˇ tuˬ a nyi maˇ hpehꞈ k'oˆ yehˬ, shu paw liꞈ ehˉ dawˇ k'o k'o, a lo, a hieh teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve le. A lo, nawˬ ve paˍ vaꞈ tcuhˉ chehˇ nyi k'o, baꞈ k'oˆ ve a ma k'oˆ le. Nawˬ ve baꞈ yuˬ k'ai leh oˇ chehˇ nyi nyi k'o suhˍ law. Oˇ, nawˬ oˇ ve maˇ te law. Kaˇ yuˬ tcuhˉ laꞈ teˇ k'oˆ k'oˆ ve. Kaˇ yuˬ tcuhˉ laꞈ. Eˬ, awˬ suhˉ suhˉ yuˬ tcuhˉ laꞈ k'oˆ ve. Hpu maˇ cawˬ kaꞈ oˇ hk'e te tcuh laˇ ve a k'oˆ ma le. Yawˇ hawˇ g'a gaˇ ve. Yawˇ jehˬ jeˬ cha piˇ dawˇ ve. Eˬ, hk'e k'o le, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, teˇ naꞈ htaˇ k'o cawˬ leh vuiˬ ve naˉ hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ ca shehˍ maˇ g'a hk'e te leh kaˇ maˇ k'oˆ yehˬ teˇ hpaˍ k'aˉ baˬ peh jaˇ ceˇ mehˍ chi teˇ hkui. Hk'e k'o jeˬ maˇ cha eˬ ve chaw teˇ hpaˍ le jeˬ te cha dawˇ k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi naˉ. Chi teˇ hkui a ma te kaꞈ jeˬ laˇ ve tiˉ te leh k'oˆ ve, jeˬ cha jaˇ e ve. Jeˬ ve tiˉ te leh jeˬ cha e ve le. A ma tcuhˉ ceh kaꞈ le. Nawˬ hpu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ k'o jeˬ k'ai a sheˍ tiˉ te laˇ ve. Oˇ hk'aw hk'oˆ k'awꞈ ca k'ai kaꞈ hk'aw hk'oˆ a hk'e k'oˆ ve law. Oˇ vaꞈ dawˇ hawˇ, vaꞈ dawˇ hawˇ k'oˆ ceˇ. Vaꞈ shaˍ dawˇ hawˇ ve. A hpu maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ piˇ le, chi maˇ heˆ teˇ nyi kiˇ lo ha yuˬ k'ai a sheˍ k'oˆ ve le. Jeˬ laˇ shaˍ k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e k'ai ve a pa taw jeˬ cha maˇ ceˇ mehˍ hk'aw hk'oˆ kaꞈ. Mvuhˇ hk'aw teˇ cha maˇ e law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ kaꞈ jeˬ cha awˬ lawn. Ngaˬ mvuhˇ hk'aw teˇ k'awꞈ vaꞈ shaˍ jeˬ caˇ maˇ g'a, hk'aw hk'oˆ chi vaꞈ shaˍ kaꞈ k'awꞈ jeˬ caˇ g'a leh. Yoˬ k'oˆ le, hk'aw hk'oˆ chi jeˬ caˇ g'a ve mehˍ. Pehˆ caˇ ve k'o le, pehˆ caˇ k'o le k'oˆ law k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o mvuhˇ hk'aw ve vaꞈ maˇ caˇ law, yawˇ hk'aˆ hk'aw vaꞈ hu leh le. Vaꞈ hu leh awˬ hk'e Awˬ pfuhˇ te caˇ ve dawˆ caˇ ve mehˬ k'oˆ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ ve vaꞈ le yawˇ aˉ pawˇ caˍ hk'e k'o, a haˉ chi awˬ ciˉ ciˉ caˍ caˍ ve law hk'e te leh caˇ mehˬ. Hk'e k'o yawˇ vaꞈ shaˍ hpfuhˇ kaꞈ nawˉ ngaˬ gaˉ ve hk'aˆ law k'o, hoˉ paˍ hawˉ hpawˇ law k'o, vaꞈ hu paˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve hk'aˬ ma hawˇ ve, chi nyi tehˆ nyi daꞈ ve ceˇ. Laꞈ k'awꞈ tsuhˇ daꞈ ve naˉ, chi hk'awꞈ teˇ kiˉ lo ve 150 k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ 150 g'a hawˇ awˬ leuˉ hawˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'awꞈ hk'e 120 ceh hawˇ ve mehˬ k'oˆ k'o le, oˇ ve vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ na piˇ naˉ, chi hk'awꞈ hk'e vuiˬ caˇ paˍ leh vaꞈ dawˆ hawˇ paˍ naˉ hk'e k'o, chi hk'awꞈ 120 hawˇ ve mehˬ k'oˆ k'o, 120 teˇ hk'awꞈ g'a te ceˇ mehˬ. Awˬ hk'aˇ tehˬ ve hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ pa ve ceˇ. Chi hk'e te kaꞈ daꞈ ve le hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ kaꞈ laꞈ hk'a กำหนด g'a ve naˉ. Le hk'e k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve le. Saˍ ca hkaˉ bon k'awꞈ nyi nyi saˍ. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ pawˍ laˇ maˇ shehˍ ma naˉ chi mehˬ. Oˇ mehˬ, maˇ maˇ k'oˆ le. Piˇ g'awˆ lonˉ k'oˆ ve, piˇ g'awˆ lonˉ, piˇ g'awˆ nyi. Ngaˬ hui k'o maˇ caˇ k'o kawˇ lawˉ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law k'o, oˇ chi teˇ kiˉ lo ve teˇ hkui nyiˇ hinˉ a laˬ hk'e nyiˇ hinˉ gaˬ te ceˇ. Poˬ htoˇ htaˇ k'o teˇ hinˉ ngaˇ ha hk'aˆ jaˇ dawˇ ve teˇ hkui nyiˇ hinˉ k'awꞈ gaˬ law. Mehˬ maˇ ceˇ. Chi mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la ve le. Jeˬ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve. Jeˬ k'oˍ hk'aw tawˆ la. Maˇ oˬ ve chaw puˉ lawˇ deꞈ tawˆ la law, chehˇ puˉ lawˇ deꞈ. Oˇ ve yawˇ ve yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve maˇ. Hk'e te leh le, hk'a dehꞈ te mehˬ vuiˬ teˇ g'uiˬ chehˇ la mehˬ le, chi shaw g'awˇ k'o le mehˬ caˇ laˇ teˇ g'uiˬ chehˇ la mehˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ, tawˇ tuˬ mvuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la yoˬ hehˉ saˍ ca hkaˉ bon. Oˇ cawˇ heh hk'aw g'a chu hk'a biˇ k'ai ve hkui tawˆ k'a haˉ tiˉ tiˉ. Saˍ ca hkaˉ bon paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ hawˇ g'a jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve paˍ tehˉ nehˆ teˇ caꞈ cawˬ le k'ai g'uiˇ k'ai g'uiˇ leh ve. Oˇ ve mehˬ jaˇ ceˇ k'o shu k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ maˇ caˇ mawˬ k'oˆ ma shu k'o caˉ daꞈ caꞈ law k'oˆ ve. Oˇ mehˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ceˇ shu k'oˆ leh g'aˆ shaˍ kaꞈ maˇ pa gaˇ ceˇ. Chi ve aˬ miˍ ba laˇ k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ve chi a shehˍ ma maˇ k'oˆ le chi mehˬ ma chi ca g'awˆ caˇ la ve. Poˬ htoˇ kawˇ lawˉ k'o teˇ k'awꞈ g'awˆ la teˇ hpaˍ k'o, paˍ tehˉ nehˆ g'uˇ piˍ g'uiˇ g'uiˇ leh le, paˍ chuˇ puiˉ leh maˇ heˆ naw. Uiˍ anˍ k'oˆ ve uiˍ anˍ. Paˍ tehˉ nehˆ le, paˍ tehˉ nehˆ k'oˆ ve le. Laˇ huˍ chi paˍ tehˉ nehˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ toˉ k'o maˇ caˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ kawˇ lawˉ chi ceuˬ jaˇ law mehˬ saˍ ca hkaˉ bon. Oˇ ve te leh caˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ caꞈ maˇ caˇ leh le. Hk'e k'o le, awˬ hpfuhˇ daꞈ law le ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ kanˉ maˇ cawˬ hpu ca maˇ g'a k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh maˇ bawˬ ve law k'o, heh puiˉ heh hk'awꞈ mvuhˬ g'awˆ haw kaꞈ g'a le. Piˇ g'awˆ lonˉ g'awˆ haw kaꞈ g'a, paˍ tehˉ nehˆ g'awˆ haw kaꞈ g'a law le. Le ngaˬ hui leh maˇ bawˬ ve law k'o, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ daꞈ k'aˉ lu hpeuˆ haw, aˉ pawˇ cehˬ ca haw kaꞈ le. Awˬ hpawˇ ngaˇ k'awꞈ hk'aˆ haw ve, ngaˇ chaw vaꞈ shaˍ kehˉ k'awꞈ hk'aˆ law. Teˇ kiˇ lo shehˆ ha ceˇ. Teˇ kiˇ lo shehˆ ha law ngaˬ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ haˆ. Vuiˬ tiˉ k'o vuiˬ ha hehˆ dawˬ maˇ haˆ le shehˆ ha leh. Awˬ mvuhˬ k'o k'aˉ la laˇ. A heˆ, chaw ca k'aˉ suh la k'oˆ ve, g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi awˉ lawˬ g'a k'o shehˆ ha vuiˬ caˇ maˇ k'awꞈ te-o. Vaꞈ shaˍ kaꞈ taˆ la awˬ mehˬ saˍ ca hkaˉ bon. Teˇ pawˆ lehˬ vaꞈ shaˍ kaꞈ taˆ laˇ ceˇ a ma te le k'oˆ k'o, vaꞈ awˬ caˍ tuˬ ve a haˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ ceˇ k'oˆ ma. Hk'aw hk'oˆ chaw hk'aˇ daꞈ jaˇ mawˬ k'oˆ yehˬ hk'e le vaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ. Vaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ ngaˬ hui suhˆ muiˬ kaꞈ te, sa ma kaꞈ te, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te cawˇ ve k'o vaꞈ awˬ. Hk'e te leh, vaꞈ shaˍ teˇ maˇ heˆ, g'aˆ shaˍ kaꞈ taˆ, g'aˆ u kaꞈ taˆ ve. G'aˆ awˬ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'aˆ u kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui g'aˆ u kaꞈ teˇ suhˍ ve a laˬ hk'e hkawꞈ baꞈ gaˬ law saˍ ca hkaˉ bon. Sheˍ oˇ ve te ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ vuiˬ ve teˇ te law k'o le, ngaˬ hui a laˇ naˉ, a laˇ chi ngaˬ hui awˬ puiˇ chi awˬ hk'e maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a ve dawꞈ biˇ teˇ g'aˇ naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve กำไร teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a shuˍ maˇ g'a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve. Caˇ ve dawˬ ve chi ngaˬ hui jawˇmawˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ caˇ ve hk'e te k'oˆ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi kaꞈ hko te jaˇ k'oˆ yehˬ oˇ yehˬ baˬ paˇ le g'aˇ hteꞈ te chehˇ mawˬ mehˍ le. Saˍ ca hkaˉ bon, shehˆ htaˇ nawˬ k'oˆ paˍ tehˉ nehˆ uˉ k'ai pfuhˍ g'aˇ ve teˇ kiˇ lo ve awˬ ha ceˇ. Oˇ, teˇ kiˇ lo hk'aˬ nyiˇ hkeh aˉ cawˬ nyi chi. Taˍ naˍ leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ca nyi leh hawˉ cawˇ lawˬ lawˬ ve le yaˇ-oˬ. Teˇ kiˇ lo awˬ ha g'a, awˬ ha g'a ceˇ. Awˬ ha g'a k'o teˇ haˉ ve nyiˇ kiˇ lo e k'o taˍ ve chi ma ma taˇ te shu g'a te le. Saˍ ca hkaˉ bon, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ awˬ lawn sa taˇ caˉ k'awꞈ hk'aoꞈ piˇ a shaˍ le. Chi ve awˬ lawn le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o kaꞈ shehˍ taˍ kawˇ le ขึ้นทะเบียน ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le awˬ piˍ Teˇ moˍ law k'o kaꞈ ข้อมูล g'a ปรับปรุง chehˇ cawˇ ve law saˍ chi hk'a bon g'a update ve le. Hk'e k'o awˬ pi awˬ suhˉ kaꞈ le ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a ปรับปรุง ve ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ cawˬ k'awꞈ gu laꞈ k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Ngaˬ nyi hk'awꞈ htaˇ te jaw leh yaꞈ piˇ awˬ hk'e te teh a k'o maˇ heˆ law mehˍ le. A laˬ hk'e 20 hk'awꞈ hk'e nawˬ hui naˇ naˇ maˇ ca te k'o le, maˇ ca, nawˬ hui te chehˇ heꞈ k'oˆ leh maˇ ca ยืนยันตัวตน hk'e le k'ai ve naˉ saˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o รัฐบาล ga laˬ ve hpu maˇ g'a ve. A ma k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ chehˇ a naˍ suh naˍ shu maˇ suh leh le. Hk'e te leh ha ca ยืนยันตัวตน laꞈ k'oˆ ve naˉ le awˬ pi teˇ moˍ law k'o, hk'e te leh awˬ suhˉ k'awꞈ te la ve teˇ moˍ law k'o haˆ ลงทะเบียน k'oˆ ve naˉ le. Tiꞈ miˬ te, sa maˇ miˬ te, suhˆ muiˍ miˬ te kaꞈ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ le ลงทะเบียน laꞈ ceˇ le. Suhˉ teˇ ha pa taˍ law mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, a ma te le k'oˆ k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล เกษตรกร ga laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui leh awˬ เกษตรกร awˬ moˍ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ maˇ ขึ้นทะเบียน k'o รัฐบาล ga laˬ ve nawˬ hui geh maˇ gaˬ haiˉ leh yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ taˍ ve naˉ saˍ chi hk'a bon a. Suhˉ teˇ ha pa teˇ nyi le. Teˇ nyi, ha pa suhˉ teˇ nyi juˬ ha pa htaˇ, maˇ heˆ law mehˍ chi. Chi ve awˬ pi law le. Teˇ moˍ le a nyi hk'awꞈ paˇ ve te yaˇ ve teˇ moˍ naˉ yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi yawˇ hk'aˬ ca bvuhꞈ piˇ leh ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ขึ้นทะเบียน laꞈ k'oˆ a ve le. Ciˬ hk'awꞈ paˇ ve naˉ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ haˉ k'awꞈ ขึ้นทะเบียน laꞈ k'oˆ ve. Awˬ suhˉ teˇ moˍ haˉ te laꞈ k'oˆ lo le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ jeˬ te a ve le saˍ chi hk'a bon. Hk'awꞈ nawˉ 15 nyi hk'awꞈ nawˉ, 15 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh ca ขึ้นทะเบียน la hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui iˉ suhˍ maˬ suhˍ teˇ hpaˍ law k'o 30 nyi ceˇ le. Oˇ hk'e htaˇ leh nawˬ hui ca จดทะเบียน la hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ a ve chi teˇ hk'awꞈ le le k'oˆ a law mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le le nawˬ hui g'a ยืนยัน ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ chehˇ a sheˍ mehˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o a ma ma hpawˇ ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le laiˉ ceuˬ cawˬ law. 2567 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve chi hk'e awˬ le, suhˆ suhˍ hawˆ suhˍ teˇ hpaˍ iˉ suhˍ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o suhˆ cehˬ kaꞈ cawˬ ve law vaˬ le. ไม้ยืนต้น tehꞈ k'oˆ le. Hk'e k'o aˉ lehꞈ mehˍ, aˉ lehꞈ miˬ te ve, aˉ lehꞈ miˬ le. Teˇ lai awˬ hk'oˆ ceˇ le, teˇ lai awˬ hk'oˆ ve k'o chi la aˉ lehꞈ awˬ miˬ te ve le. นาเกลือ tehꞈ k'o naˉ ngaˬ hui laˇ k'o aˉ lehꞈ miˬ te ve k'o le. Hk'e k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ suhˆ ve te hawˇ kaꞈ, suhˆ ve te hawˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ngaˇ awˬ hk'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e te leh te pehˇ hu kaꞈ law oˇ laiˉ yaꞈ law saˍ chi hk'a bon ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve. Awˬ yehˬ te a leh, awˬ yehˬ te a leh hk'e ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ yiˍ hawˇ ve k'oˆ ma, awˬ yiˍ te hawˇ ve le. Awˬ yiˍ hawˇ leh hawˇ ve a. Awˬ yiˍ hawˇ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o hk'e nawˬ ve โรงเรือน tehꞈ k'oˆ ve naˉ le 72 ตารางเมตร ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 72 ตารางเมตร law k'o k'ehˬ ve, k'ehˬ ve 12, 12 หก 72, k'ehˬ hpawˇ hkawꞈ, hkawꞈ peˍ naˉ, zuhˬ hpawˇ 12 peˍ le. Hk'e te a leh mvuhˬ kaꞈ te hawˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˬ kaꞈ te hpehꞈ law hpuiˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Pehˇ kaꞈ ceˇ le. A lo, laiˉ yaꞈ cawˬ la le saˍ chi hk'a bon. Oˇ ve paˍ tehˉ nehˆ hu kaꞈ hpehꞈ le naˍ. A heˆ law le paˍ tehˉ nehˆ teˇ nehˆ maˇ k'oˆ, pfuhˇ tiˍ te ve, pfuhˇ tiˍ hu ve, piˇ paˍ hu ve, piˇ paˍ lehˬ maˇ k'oˆ le hk'e, ด้วงสาคู tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ oˇ ve peuˬ muiˬ le, oˇ ve teˇ yanˇ le, oˇ ve hu kaꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o a ma ma g'a yehˇ le ขึ้นทะเบียน k'o chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e nawˬ hui เว็บไซต์ le, เว็บไซต์ eFarmer tehꞈ k'oˆ ve le, eFarmer do ae le, go.th mehˍ le, .com maˇ heˆ. Hk'e k'o chi ca te ve teˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui nawˬ hk'aˇ nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ ขึ้นทะเบียน ve k'oˆ cawˬ ceˇ suhˉ te laˇ ve le. Hk'e te leh ระบบเข้าสู่หน้าลงทะเบียนเกษตรกร tehꞈ k'o nawˬ ข้อมูล g'a k'awꞈ ve naˉ le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ข้อมูล hk'a lehˬ g'a yuˬ teh cawˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ ve baꞈ le nawˬ ve maˆ puˍ tiˍ naˉ, nawˬ ve บัตรประชาชน k'oˆ lo ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o le. Oˇ ve chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ g'a keu law mehˍ le. Hk'e te leh nawˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ muiˬ vaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ ha kaꞈ g'a keu law mehˍ le. Le hk'e k'o chi le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ลงทะเบียน ve naˉ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ te puiˉ law k'o hk'e le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ te tcuh ve maˇ te puiˉ heˍ law k'o hk'aˬ g'a k'ai le. Yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te puiˉ law k'o hk'e ธนาคาร ทกส ทกส คิดอะไรไม่ออกไป ทกส ไม่หรอก เกษตร เกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอ ทกส maˇ heˆ ขึ้นทะเบียน ve ทอส mehˍ maˇ le, ทอส mehˍ ni, ทกส ni le, ทกส Le oˇ ve สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ g'a k'ai ve. Oˇ ve chi hkui htaˇ ve สำนักงานเกษตร yoˬ le. Ngaˬ hui ti mi te caˇ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ kaꞈ ti mi te caˇ jaw leh, oˇ kaꞈ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, รัฐบาล ga laˬ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a sho k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ngaˬ hui สำนักงานเกษตร yawˇ k'ai leh hk'e liꞈ k'uˉ oˇ ธนาคาร ธ.ก.ส. g'a ca yuˇ ve yoˬ le. Yoˬ le, meuˇ k'oˆ kaꞈ g'a k'ai ve le. บัญชี oˇ ve g'a hpaw law shaˍ ca hk'a k'o, ธนาคาร ธ.ก.ส. hpaw ve yawˇ hk'e te oˇ oˇ keu laˇ ve nawˬ yoˬ le. OK le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ hk'a caweh paˇ ma awˬ naˉ le. Hk'e k'o คอมเมนต์ k'awꞈ g'a nyi le shaˍ ca hk'a bawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ คอมเมนต์ kaꞈ k'awꞈ g'a nyi le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ htawˇ laꞈ naw ehˉ awˬ ha laꞈ hta pehˇ lonˉ fuiˍ htaˇ, awˬ viˉ maˍ na tehˉ le, awˬ viˉ paˍ ca heh le, sai tai tai le, dawˇ dawˇ รัชนีกร awˬ viˉ maˍ na tehˉ awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh laˬ awˬ ceˇ awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le, มินิวัน kaꞈ le, sai tai dawˇ hk'am, dawˇ hk'am nai hk'am kaꞈ le, hoˉ paˍ hoˉ, hoˉ paˍ hoˉ, yawˇ hawˇ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, hawˇ jaˇ mehˍ jaˇ laˇ maˇ k'oˆ le. Hoˉ paˍ hoˉ, yawˇ hawˇ jaˇ mehˍ. Hawˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Le, yaꞈ piˇ le hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ le, naˍ gawˉ kaꞈ le, aˉ hehˍ yaˇ la kaꞈ le, awˬ bon jaˇ le, มินิวัน kaꞈ le, Laˇ huˍ chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve leh neˬ, Laˇ huˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve leh shaˍ, ciˇ naˍ ve, ciˇ naˍ ve maˇ heˆ, kaꞈ na chehˇ ve, ciˇ maˍ ve maˇ heˆ kaꞈ na chehˇ ve, a yaꞈ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ le, Star kaꞈ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ, VT kaꞈ le, ทวี kaꞈ, GM kaꞈ le, RT kaꞈ, จ่า mvuhˇ kaꞈ le, อาหญิง อาโร ทิตา oˇ, Solo kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Maˇ oˬ ve awˬ hk'e, awˬ ha teˇ fuiˍ taˆ laˇ lawˬ le, awˬ ha teˇ fuiˍ taˆ laˇ lawˬ. Suh ve mawˬ nehˇ suhˍ ve ehˉ teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'awꞈ te leh Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ shaˍ teˇ hk'aˇ k'o, Facebook hpawˇ paˍ uiˍ, paˍ uiˍ leuˉ k'oˆ leh, paˍ uiˍ leuˉ, dawˇ iˉ poˍ muiˬ hk'aˇ lo kaꞈ vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve 150 yoˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve hk'e law 150 leh, 120 te 150 hk'e gaˬ la mehˍ le. Paˍ uiˍ leuˉ, paˍ uiˍ leuˉ, บ้านรวมใจ kaꞈ hawˇ jaˇ ceˇ mehˍ, tiˉ k'oˆ leh le. Caˬ hkaˇ bon lawˬ maˇ ceˇ. Awˬ paˇ chehˇ k'oˆ leh ก๋วยเตี๋ยว teˇ hkeh lehˬ caˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ suhˉ ve mawˬ nehˇ suhˍ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a ve le. A ma te le k'o ngaˬ nyi a chi awˬ g'aˇ loˍ ve chi hk'e le, a ma te le tehꞈ k'oˆ law ngaˬ nyi a chi รายการ chi teˇ maˬ te ve chi awˬ hk'e a hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon tehꞈ maˇ te chehˇ ve le, awˬ hpfuhˇ g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh te chehˇ ve maˇ heˆ le. บ้านพญาไผ่ hpawˇ 35 baꞈ ceˇ a ma le, 35 baꞈ ve a. Naˍ maˇ k'oˆ ve heˆ a le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ paw jaˇ ceˇ. Naˍ maˇ ประเทศพม่าถูกมาก maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ca keu cawˇ lawˇ neˬ le hk'e k'o, a lo suhˉ ve mawˬ nehˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ 50 hpaˆ k'ai mawˬ dawˇ k'o, a suhˍ le. Le, awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o teˇ tawˍ paˆ k'awꞈ nyi nyi ngaˬ maˇ mawˬ. Mehˆ kehˬ awˬ maˇ yuˬ laˇ leh le. Hk'e g'a te nyi. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ tawˍ paˆ le, teˇ tawˍ hpawˇ kaꞈ ceˇ daˇ hpawˇ hawˇ jaˇ ceˇ yaꞈ nyi le. Maˇ mawˬ daꞈ ngaˬ chi teˇ maˬ. A lo, น่ารักที่ไหนครับ ceˇ. Mvuhˇ faˆ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Ngaˬ awˬ meh lo caˬ hkaˇ bon วันนี้ไปไหนมา ceˇ. Nyi ma suhˍ piˇ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e shaˉ naˆ awˬ chehˇ ve le, kanˉ te kuiˬ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ chehˇ ve. เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่ง ceˇ. Oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Chi hk'e le piˇ daꞈ ve. Oˇ ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Chi hk'e le g'a piˇ daꞈ k'oˆ leh, ดูแล้วคิดถึงแม่มากเลยค่ะ ตอนกลางคืนแม่จะชอบเปิดฟังตลอด ตอนนี้มาเรียนไม่ได้อยู่กับแม่ ceˇ. Oˇ e geh maˇ chehˇ ceˇ. Teꞈ chehˇ meh a sheh liꞈ hkawˇ hpaw maˍ laˇ ve le, awˬ e dawˇ nawˇ tuˬ ve liꞈ hkawˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Ceˇ cuˇ nyi laꞈ shawˍ k'awꞈ piˇ laˇ suhˉ ve mawˬ nehˇ suhˍ ve ehˉ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับอาจารย์ ceˇ. สวัสดีครับ เผ่าอะไรคะ เผ่าลาหูค่ะ ค่ะ เผ่าลาหูนะคะ ค่ะ E mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ suhˉ ve k'awꞈ piˇ laˇ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˉ mawˬ le suhˉ ve piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ lonˉ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Aˉ poꞈ chi awˬ hk'e Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve nawˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Goˍ shiˍ hpawˇ chehˇ ve te laˇ ve teˇ ha leh hkawꞈ g'aˇ chehˇ a law saˍ cawˬ hk'a bon, na sha jaˇ mehˍ ceˇ yawˬ bon jaˇ le. ที่นี่ที่ไหน ที่นี่เชียงใหม่ค่ะ Ceˇ mehˍ ve mehˍ le, ngaˬ nyi Ceˇ mehˍ สารทราย teˇ taw chehˇ a ve. ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Teˇ taw paˇ ve chi liꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ law le. Le, teˇ taw paˇ liꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ law. Oˇ, laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ law mehˍ yaꞈ puiˉ awˬ bon jaˇ le. Teˇ taw paˍ teˇ taw ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Teˇ taw paˍ teˇ taw ma. Hk'e k'o, oˇ ceh tiˉ maˇ naˉ. Oˇ, cuˇ nyi Facebook hpawˇ ve kaꞈ naˉ maw teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ laˇ law saˍ cawˬ hk'a bon. Awˬ bon jaˇ. G'a vuiˬ ve heˉ ne le. G'a vuiˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ vuiˬ laˇ g'a maˇ piˇ laˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Rosa kaꞈ suhˉ ve piˇ laˇ law awˬ bon jaˇ le. Nyi ma suhˍ piˇ laˇ suhˉ ve kaꞈ piˇ laˇ le. Vuiˬ g'a k'o vuiˬ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ laˇ maˇ g'a kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ le saˍ cawˬ hk'a bon le. Le laiˉ g'aˇ Laˇ huˍ ma le kaꞈ le nyi ma suhˍ laꞈ shawnˍ feu laˇ law. A lo, le awˬ g'aˇ g'a jaˇ teˇ ha leh k'awˇ g'aˇ loꞈ la law mehˍ saˍ cawˬ hk'a bon. Teˇ pawˆ k'o program hk'a leh te leh TikTok kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cuˇ caˇ leh le shehˆ pawˆ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la tuˬ ve k'awꞈ te nyi shaˍ mehˍ. Cuˇ caˇ nyi shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Le haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ hpawˇ le haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 1200 chehˇ sheˍ law mehˍ le. 1200 hk'e k'o, yaꞈ sheh 1600 taˆ la awˬ mawˬ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ 5600 g'aˇ taˆ la teˇ hkui kaꞈ 473 g'aˇ chehˇ a law le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le cuˇ caˇ chehˇ ve. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ chi teˇ hkui dawˇ ve nawˬ neˇ hk'aw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tuˬ dawˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ k'o bon g'a ga lawˬ laˇ, pehˇ tuˉ paˍ la k'o kaꞈ bon g'a lawˬ laˇ le. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'a lehꞈ chehˇ sha cawˬ sha la k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ hk'a lehꞈ te k'ai g'a tuˬ ve naˉ. Laiˉ ceuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'ehꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon naˉ le cuˇ caˇ leh awˬ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ le bon lawˬ a nyi shaˍ le shaˍ cawˬ hk'a bon. Le hk'e k'o, gu chehˇ ve yoˬ le laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ k'o gu chehˇ ve hk'e k'o chi teˇ hkui chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi laiˉ miˬ chehˇ ve le hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ k'o lo hehˆ paˍ miˬ kaꞈ gaˬ leh, nuˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o hk'e awˬ bon g'a chehˇ a law tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui cuˇ caˇ leh chaw hpawˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ miˬ kaꞈ le yuˬ cuꞈ daꞈ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ te leh chaw hpawˇ hpawˇ yuˬ hk'a dehꞈ yuˬ cuꞈ leh teˇ geh kanˉ hk'a dehꞈ ho k'ai g'a tuˬ ve, oˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e dawˇ law a ve mehˍ le awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ taˇ leuˉ le hk'e k'o hk'e chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ naˉ nyi le. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ jaˇ hk'awꞈ hpawˇ k'ai kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ laˇ ve daꞈ jaˇ ceˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon jaˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. น่ารักมากค่ะ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ law. Teˇ shu ciˇ baˬ dehꞈ. Yaꞈ puiˉ nyiˇ g'aˇ lehˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. ฟังอยู่เจ้า ceˇ awˬ bon jaˇ le. Pa caˬ lo San Francisco Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le awˬ bon jaˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Pa caˬ lo kaꞈ a mehˍ na hteˇ kaꞈ hk'e k'o ngaˬ awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ pa caˬ uˉ hui kaꞈ le awˬ viˉ ma na kehˉ naˍ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ pa caˬ uˉ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o nawˉ ngaˬ hui North Carolina hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ le, California hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le shaˍ cawˬ hk'a bon le. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ viˉ nyi g'aꞈ ca gaˇ ve cawˬ law k'o hk'e โทรศัพท์ te keu laˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ mawˇ kaꞈ caˇ hpa haˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le chi teˇ hkui cawˬ mehˍ le feu laˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve le maˇ kaˬ luˉ miˬ te leh cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o shaˍ yehˇ hpehꞈ-oˬ le. Teˇ kawˆ ve 250 baꞈ ceh tiˉ le. Awˬ caˇ lonˉ naˬ k'o, awˬ caˇ lonˉ naˬ k'o taˇ te mehˍ hpehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh le kaˇ bvuhˇ k'oˍ muiˬ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, chi ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. ยาดมสมุนไพร le, hk'e k'o cawˬ le, chi kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ-aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ gaˇ ve chaw law k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui maˇ kaꞈ k'ai shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Shehˆ hpawˇ shehˆ hpawˇ teˇ geh k'ai yoˬ mehˍ le, teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˇ taˇ la law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. K'o le teˇ hpawˇ le le awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi ma ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a miˬ la piˇ mehˍ shawˉ.